فيخرجون أهل التوحيد من النار. Цу кепара тавхьидехь хилларг, ша верриге а, цхьаллиг цхьаъ буха а ца вуьсуш, жоьжахати чуьра аравер волуш ву. Цу чохь буьсун берш, уьш а жуьгтий бу, жӀар динехь берш бу, мушрикаш бу, баккхий мунафикъ нах бу, муртадаш бу. Ша уьш ша берриге а цхьа керста нах бу уьш. Шайн беснаш бес-бесара далахь, кеп-кепара далахь. Цундела тавхьид, иза ла илаха иллаллах бишурутиха. Ла илаха иллаллах аьлларг шен бехкамашций, иза тавхьидехь ву. Эцунна Дала цунна ялсамане лур йолуш ю, мацъелла а. Цундела и тавхьидехь ша тахана хиларха кхера везаш ву, ша кхана цу чуьра Дала араваккхарна. ХӀунда аьлча вайна тешамаллий дац. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «يصبح مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا», أو كما قال. Ӏуьйренга вер ву стаг бусалба а волуш, суьйренга вер ву иза кериста а волуш, я суьйренга вер ву иза бусалба а волуш, Ӏуьйренга вер ву иза кериста а волуш. Цундела ийман и хӀун ду хьуна аьлча, иза шаьрш хӀума ду иза. Даиман Ӏош, даиман лардеш, даиман Ӏалашдеш хила дезаш ду иза. Иза лаьтта тӀе охьадоьттина долу хи санна дӀадоьдуш ду иза. Латтана тӀехь хи доцчу и латто дӀахуду. ГӀырр аьлла диъна долу догӀа, мел доккха хиларх, латто дӀахуду. Цхьа жима хан яьлча, кхин догӀа ца диъча, дакъалой латта этӀа. ДӀайийна йолу хӀума хьала а ца йолуш, юха кхин догӀа ца дагӀахь. Эцу кеппара ийман иштта ду. Даиман гулдеш, Ӏалашдеш, лардеш хила дезаш ду и тавхьид. И тавхьидан мостагӀий бу. Иблис ду, гонахьа болу кериста нах бу, мушрик нах бу, муртад нах бу, мунафикъ нах бу. ХӀораммо хьоьгара и тавхьид дӀаийзош ду. Масала, муха хир вара хьо, хьан карахь цхьа бепиг юьхку ю, хьан карахь цхьа бепиг юьхку ю. Хьуна гонахьа гӀо дан цхьа а воцуш, эзаршкахь нах бу-кх хьуна гонахьа хьоьгара и бепиг юьхка схьаяккха гӀерташ. Эцу кеппара хьал догӀу иза, цул а ирча долуш, хьо хьой цхьаъ ву лаьтташ, АллахӀ цхьаъ веш, хьуна гонахьа, аьлча, керста нах дукха ду бохург ду иза. Керста нах дукха бу, мунафикъ нах дукха бу, муртад нах дукха бу бохург ду иза. ХӀунда аьлча и муххале далахьара, тӀаккха вайгахь бусалба пачхьалкх хир яра, вайгахь бусалба латта хир дара, ша верриге вай шарӀехь Ӏаш хир вара, иштта ма даций? Цундела кериста нах дукха бу, мунафикъ нах дукха бу, цара хьоьгара дӀаийзадо и тавхьид. ХӀораммо шен-шен кепара хӀилланаш лелош, амма уьш хьуна дукхахьолахь тӀе ца беттало хӀилланца. Цу кепара гонахьа массанхьа лелаш ширкаш ду, керстаналлаш ду, хьуна девзаш а, ца девзаш а. Хьуна девзаш а, ца девзаш а. Цундела дуьйцу иза дукха. Даиман хьо цунах ларлолахь бохуш. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла шен кхечу хьадисехь: «Ширк иза догӀу тӀе, ширк иза догӀу тӀе. КӀарура Ӏаьржачу буьйсина Ӏаьржачу тӀулгана тӀехь догӀуш долу зинтиг санна». Хьажал, мел къайлаха, мел тебина, мел миллаш догӀуш ду иза. Хьуна буьйсина хьов, хьуна дийнахь а ца хеза зинтиг догӀуш. Буьйсина хьов, дийнахь а ца хеза хьуна иза. Дика тӀе ца хьаьжча, ца гуш хила йиш ю хьуна. Хьажал, цул а чӀогӀа тебина догӀуш ду ширк. Цундела майра хила мегар дац. Суна тӀе догӀур дацара иза-м, со цунах ларлуш ву аьлла. Даиман цундела Делах кхоьруш, Деле доӀа деш хила веза, хьо ширках ларве бохуш, хьо керстаналлах ларве бохуш, хьо мунапикъаллах ларве бохуш, хьо муртадаллах ларве бохуш. Цундела Ӏумар, радияллаху Ӏанху, иштта кхин берш а кхоьруш хилла и мунапикъалла шайна тӀедожарна. Мунапикъалла хӀун ду? Даг чохь керстаналла а долуш, маттана тӀехь бусалбаналла хилар ду. Хьажал, шена ялсамане кхаъ баьккхина волу иза а кхоьруш хилла, И мел чӀогӀа кхоьруш хилла аьлла хьуна аьлча, Хьузайфа вегахь, радияллаху Ӏанху, хилла мунафикъан цӀераш. АллахӀ Дала схьаелла элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьузайфе дӀаелла, радияллаху Ӏанху. Ӏумарс аьлла цуьнга, шен цӀе ма яц цигахь аьлла. Аьлча кхоьруш ву и мунапикъаллах. ХӀунда? Мунапикъалла иза долун дера, цӀаьллиг цӀа, цӀа а керстанал чуьра ара ца волуш, аьлча жоьжахати чуьра ара ца волуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». ХӀунда аьлча мунапикъалла иза гуттар а лахара тӀегӀан тӀехь, уггаре боьха Ӏазап хир долуш бу уьш. Цуьнах кхоьруш хилла Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Мунапикъалла и хӀун ду? Иза ширкалла ду, иза керстаналла ду, вуьш шен кеп ю цуьнан мунапикъалла. Аьлча дуьйцуш цхьаъ ду, даг чохь кхин ду. Цундела вуьшта иза мушрик ву, иза иштта керста ву. Цундела Ӏумар, радияллаху Ӏанху, ша дийна волу дела, хӀинца эцу тавхьидан тӀехь велла возу дела, кхоьруш хилла ша цунна тӀехь ца валарна, тавхьидан тӀехь ца валарна. Цундела ду и вай дугӀ-дугӀ дуьйцуш, вайна диц ца далийта, вай и даиман латтадан, хӀунда аьлча и ца дийцаро хӀаллакбина нах. Бану Исраил, жуьгтий, царна неӀалт хӀунда хилла хьуна аьлча, цара дицдар бахьана долуш шайн дин, цкъа хӀара охьадуьллуш, юха важа охьадуьллуш, юха дора охьадуьллуш, юха кхин охьадуьллуш. АллахӀан хьакъ охьадиллина цара.